Şimkentte gaz paydalanuşlarga teknikal kizmet körsetüşü mekemelermen kelisim şart jasasuudun mağızlığı tüsündürülüp jatır. Bul kaupsizdik talaptarının bastı kağıdası tosunan keletin kaupti aldın aluğa köp kömek etet. Kalalık akimdikke karası kurulum kizmetkerleri halk köp şoğurlanğan sayabaktar men demalıs orındarında tüsündürme jumıstarın jürgizip jadnamalar taratıp jür. Апат айтып келмейді. Газдан улану жағдайын болдырмау үшін оның алдын алу маңызды. Өйткені улану оқиғаларының көбі тұрғындардың газ жабдығын пайдалануда қарапайым ережелерді сақтамағандығынан орын алады. Сондықтан жауапты басқармаға қарасты газ техникалық инспекциясының өкілдері күнде түсіндіру жұмыстарын ұйымдастырып жүр. Газ жабдығының техника қауіпсіз жағдайда болуы міндеттелген және де сол аталған баптың 5-ші тармағында газ тұтынушы үйшілік газ жабдығын қызмет көрсетуші мекемелермен келісім шартқа тұру керек. Жадынамалар таратып, тікелей жауапты мамандармен кеңес ұйымдастыру ісіне еріктілер тобы да жұмылдырылған. Қазіргі таңда біз халық көп шоғырланған орындар, яғни сауда орталықтарында, арнайы осындай демалыс орындарында, саябақтарда осындай шараларды жүргізудеміз. Тиімділігі өте көп. Себебі қолына алған жадынаманы жастар өздері қарап оқса, үйлеріне де апарып, түсіндірме жұмыстарын жүргізетін болады. Тұрғындарға үлестірілген жадынама парақтарында газ жабдықтарының дұрыс жұмыс істеуін қадағалау қажеттігі ескертілген. Тіпті желдету каналдары мен мұржаның тартылуын жүйелі түрде тексеріп тұру керектігі көрсетілген. Мен оқыдым, техникалық талаптар дұрыс таратылған, ол өте қоғамға пайдалы деп ойлаймын. Газ тиімді, но қауіпсіздікті сақтамаса ол өте өмірге зиян. Қарапайым қағиданы ұмыт қалдырудың соңы қайғылы оқиғаға әкеп соқтыруы мүмкін. Мамандар сақтансаң сау боласың дейді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент.